Na ni yw brenhinoedd Bangor ucha. Ein teyrnas ydi ffordd Caergybi, Hill Street, Regent Street, a'r sgwâr bach cachlyd naddi ar ffordd y coleg. Ar lwyr gwleddoedd gerin bron gan law forynion neuadd John Morris Jones, a gweinir danteithion un gyson gan Mr. Wa o'i badell ffrio hudol yn ieng wa. Troediwn yn neofn drwy bapurau chips nos Sadwrn fach, a ffyllau chwd nos Sadwrn fawr. Mi gewch chi, os ydych yn gydymaith i ni ar nosweithiau prin a hynod ddethol pan a fydd Wela Mags yn y glob, aros yno am locin. Dim ond i chi addo peidio chyffwrdd y llenni caeedig, na gwneud sŵn. Dim ond ista fel delfa yn sipian eich troffi bitter yn ddistaw bach a mynd allan i'r nos drwy'r drws cefn. Rech dyrchefyr felly i gwmni dethol, i gwmwl tystion y tai teras bach ar llofftydd cefn tamp, lle tyf y madarch ar y muriau'n drwch.